Märter Eduard Profiitlich elas aastatel 1890 kuni 1942. Eduard Profiitlich sündis Saksamaal Pirresdorfis. Õppinud Hollandis filosoofiat ja teoloogiat, siirdus ta 22. aastal Poola, kus lõpetas Krakovi ülikooli teoloogia doktorina. Seejärel töötas ta koguduse preestrina Poolas ja Saksamaal. Jesuiitide ordu saatis Eduard Profiitlichi 1930. aastal Eestisse. Ja juba aasta pärast nimetas paavst Pius 11. ta Eesti apostellikuks administraatoriks, sisuliselt katoliku kiriku peaks Eesti vabariigis. Eduard Profiitlich seadis eesmärgiks rahva hulgas Poola kirikuna tuntud katoliku kiriku ümberkujundamise Eesti kirikuks. Seda eesmärki ei olnud võimalik saavutada 10 aastaga, aga uus ülemkarjane suutis lühikese ajaga üllatavalt palju ära teha. Ta õppis kiiresti selgeks eesti keele ja hakkas peagi selles keeles ka jutlustama. 1933. aastal võttis ta ka Eesti kodakondsuse. 1936. aastal pühitseti Eduard Profiitlich peapiiskopiks. Kaasaegsed meenutavad teda kui head karjast, kellelt sai alati nõu ja tuge ning kes oli teistele elavaks eeskujuks. 1939. aastal ei järginud Profiitlich Hitleri kutset Saksamaale tagasi pöörduda, vaid lähtus põhimõttest, kus kari seal karjane. Nõukogude okupatsioon Eestis tõi kaasa paljude kirikutegelaste represseerimise. Peapiiskop arreteeriti 27. juunil 1941. aastal. Tema edasine saatus selgus alles 90. aastal, kui sai võimalikuks juurdepääs NKVD toimikutele. Profiitlich mõisteti Kiirovi vanglas 21. novembril 1941. aastal surma maha laskmise läbi. Süüks nõukogude vastase laimu levitamine kantslist, katoliiklaste välismaale põgenemise varjamine, Saksa armee kiitmine ja kontrrevolutsiooniline agitatsioon. Eduard Profiitlich suri Kiirovi vanglas, täpsemalt vangla haiglas 22. veebruaril 1942. aastal, enne kohtu otsuse täide viimist. 2004. aastal algatati Eesti apostliku administraatori poolt Eduard Profiitlichi õndsaks kuulutamise protsess.